الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر الحاضرين وزمرة المؤمنين rahimakumullah. Marilah senantiasa untuk kita tak henti-hentinya, tak bosan-bosannya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur untuk setiap nikmat, curahan anugerah dan karunia yang sampai hari ini, bahkan detik ini masih Allah titipkan kepada kita. Sehingga dengan nikmat, curahan anugerah dan karunia tersebut, kita selaku hamba Allah yang beriman, umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang beragama Islam, dapat melaksanakan, dapat mengamalkan, dapat melakukan ibadah salat Jumat secara berjamaah di rumah-rumah Allah dalam keadaan sehat walafiat. Untuk itu kita bersyukur kepada Allah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab perjuangan risalah yang diperjuangkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kita umatnya masih dapat merasakan betapa manisnya iman serta indahnya Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Tak lupa khatib berwasiat kepada khatib pribadi dan kepada para jemaah sekalian pada umumnya, marilah senantiasa kita meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti menjadi seorang hamba yang senantiasa bersungguh-sungguh mengerjakan apa-apa yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa taala, dan menjadi hamba yang senantiasa bersungguh-sungguh meninggalkan apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, karena mereka yang paling mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala bukanlah mereka yang paling tinggi pangkat dan jabatan, bukan pula mereka yang paling kaya, bukan pula mereka yang paling banyak depositonya, bukan pula mereka yang paling tampan rupawan fisiknya, tetapi mereka yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah mereka hamba-hamba yang senantiasa berjuang untuk meningkatkan kualitas iman dan takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kita mati melainkan dalam keadaan beriman dan beragama Islam. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat rahimakumullah.
Bulan Rabiul Awal telah berlalu, masuk pada Rabiul Tsani atau Rabiul Akhir. Namun euforia peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peringatan hari kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah pudar. Di masjid-masjid, musalah, langgar, madrasah, majlis ta'lim, majlis zikir, semua berlomba-lomba, beryuforia mengadakan peringatan Maulidur Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang menjadi latar belakang semua ini dapat dilaksanakan, dikerjakan, mengorbankan harta, mengorbankan waktu, mengorbankan fikiran dan tenaga? Tidak lain, tidak bukan sebab kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana kita? Sudahkah mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sedangkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menunjukkan kepada kita bagaimana cintanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana besarnya mahabbah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya. Nabi memiliki keluarga, Nabi memiliki anak dan istri, Nabi memiliki sahabat. Tetapi di akhir hayatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memikirkan mereka, melainkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika disampaikan oleh malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, bahwa Allah telah mempersiapkan setiap malaikat, semua malaikat, nabi-nabi dan rasul-rasul yang pernah Allah ciptakan untuk menyambut engkau di langit pertama. Tetapi Nabi bahagia, namun bahagia Nabi ada yang terasa kurang." Lalu Nabi berkata kepada Jibril, "Ya Jibril, wahai Jibril, aku tidak memperdulikan bagaimana nasibku wahai Jibril. Yang aku fikirkan, yang aku khawatirkan saat ini wahai Jibril, bagaimana keadaan umatku sepeninggalku nanti. Kaifa ummati, kaifa ummati, kaifa ummati, bagaimana umatku nanti wahai Jibril." Lalu Jibril menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis qudsi dikatakan, malaikat Jibril menjumpai lagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu menyampaikan berita gembira terhadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk umatnya. "Ya Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala memberikan berita gembira untuk umatmu bahwa tidak akan ada umat nabi-nabi yang lain terlebih dahulu masuk ke dalam syurga, yang mana terlebih dahulu akan masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala umatmu ya Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Begitu besarnya cinta baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya, padahal baginda Nabi telah dijamin syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi telah disucikan dari dosa-dosa, tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap berfikir bagaimana keadaan umatnya sepeninggal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika baginda Nabi hendak dicabut nyawanya, merasakan sakit sakaratul maut yang luar biasa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Jibril, "Wahai Jibril, sesakit inikah sakit yang akan dirasakan umatku wahai Jibril?" "Ya Rasulullah." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Jibril, "Wahai Jibril, pintakan kepada Allah, timpakan semua rasa sakit yang akan dirasakan oleh umatku ketika sakaratul maut, maka timpakan semua rasa sakit itu kepada aku wahai Jibril." Begitu cintanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap kita umatnya. Ma'asyiral hadirin sedang Jumat rahimakumullah, momentum peringatan kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang setiap setahun sekali diperingati oleh umat Islam di penjuru dunia, khususnya di kota Palembang, jadikan momentum yang pertama menanamkan cinta yang sedalam-dalamnya di dalam hati kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah suatu keharusan, adalah suatu kewajiban. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yu'minu ahadukum," tak sempurna iman seseorang di antara kalian, "hatta akuna ahabba ilaih," sampai aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih kalian cintai min walidihi, melebihi cinta kalian terhadap kedua orang tua kalian,
wa waladihi, dan anak-anak kalian, wan nasi ajma'in, dan semua manusia yang ada di dunia ini. Artinya makhluk, seorang manusia yang pertama kali harus kita cintai adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah menanamkan cinta yang sedalam-dalamnya di dalam hati kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang kedua ialah dengan mengikuti apa-apa yang diajarkan, apa-apa sunnah yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahawa figur yang terbaik yang dapat kita tiru adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Quran Allah tegaskan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh dalam diri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terdapat suri tauladan yang baik. Maka tidak ada alasan untuk kita tidak mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita merasa seorang pemimpin, maka baginda Nabi memimpin negara. Kita merasa menjadi seorang komandan, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sang panglima perang yang tak pernah terkalahkan. Strateginya jitu, tidak ada yang bisa mengalahkan strategi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita merasa seorang pengusaha, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam 9 tahun sudah berniaga lintas negara. Kalau kita merasa sebagai kepala keluarga, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki anak, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki istri, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sempurna dari segala aspek kehidupan. Maka jadikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai figur kita untuk melaksanakan kehidupan di atas dunia ini, dengan harapan kita kelak akan diakui oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai umatnya, dan baginda Nabi pun akan mengakui kita sebagai umatnya dan memberikan syafaatnya kepada kita semua. Masyarul hadirin sidang Jumat rahimakumullah, poin yang terakhir yang dapat kita cerna, dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari, hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrayni dan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitab Allah wa sunnati. Bahwa Nabi berwasiat, bahwa Nabi berpesan, aku tinggalkan kepada kalian 2 perkara, maka kalaulah 2 perkara itu kalian amalkan, niscaya kalian tak akan tersesat dalam menjalani kehidupan di dunia. Kitab Allah, Al-Quranul Karim, wa sunnati. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, maka dari hari ini kita mulai melekkan mata kita, buka telinga kita, buka hati kita untuk meluangkan waktu membaca Al-Quran, meluangkan waktu untuk mempelajari Al-Quran, memahami Al-Quran, dan mengamalkan Al-Quran dalam kehidupan sehari-hari kita. InsyaAllah kita tidak akan tersesat ketika menjalani hidup di atas dunianya Allah subhanahu wa ta'ala ini. Pada akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala wafatkan kita semua dalam keadaan yang husnul khatimah. Masyarul hadirin sidang Jumat rahimakumullah, semoga kita semua yang berkumpul di hari yang paling mulia, Yaumul Jum'ah Sayyidul Ayyam, dapat diberikan istiqamah oleh Allah subhanahu wa ta'ala dalam kebaikan dan ketaatan, dan tertanam cinta yang sedalam-dalamnya di hati kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta mempelajari, memahami dan mengamalkan isi kandungan daripada Al-Quran dalam kehidupan sehari-hari kita. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إن
إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وأنعم على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا هو سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات وقاضي الحاجات. اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب الرحمة وأبواب المغفرة وأبواب الهداية وأبواب الاستقامة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب النعمة وأبواب الجنة. اللهم اختم لنا بالإسلام يا الله وفتك كمي dalam keadaan beragama Islam. اللهم اختم لنا بالإيمان يا الله وفتkan kami dalam keadaan beriman. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة يا الله وفتkan kami dalam keadaan yang husnul khatimah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.